Rwan ym mis Mawrth, da ni yn dathlu yn Cymreicdod ar y ddydd Gŵyl Ddewi. Da ni'n cofio ac yn diolch am yn hetifeddiaeth, am yn hanes, am yn diwylliant, am yn barddoniaeth ac am yn hiaith. Ac yn sylweddoli yn bod ni'n rhan o frithwaith cyfoethog cenhedloedd y byd sydd wedi rhoi yn rhodd i ni gan Dduw. Mynach o Dewi Sant. I waith o oedd rhannu'r efengil Gristnogol o ddydd i ddydd a sôn am y newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist. Y dyfyniad enwog da ni'n ei gofio gan Dewi ydy arglwydd, brodyr a chwiorydd, llawenhewch a cadwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain a welsoch ac a glywsoch yno fi. Yn amlach na pheidio, da ni'n cofio am gwnewch y pethau bychain. A da ni yn anghofio am bwyslais Dewi Sant, sef cadwch y ffydd a'ch cred. Da ni'n gwybod fod yr hanesion am Dewi Sant yn gymysgfa o chwedlau cefn gwlad ac hefyd o wirioneddau. A da ni'n gwybod fod Dewi yn rhannu y newyddion da am Iesu Grist, yn pregethu yr efengil, am gariad Duw yn yr Iesu, am y groes a'i farw a berthol drostan ni, am ei atgyfodiad ysblennydd ar y trydydd dydd yn concro marwolaeth. Ac wrth feddwl am Gŵyl Ddewi, y peth pwysica gallwn ni wneud ydy cofio am yn ffydd a'n cred, ond hefyd i rhannu hi hefo'n cyd Gymry. Oherwydd yr hyn mae Cymru i angen fwyaf heddiw ydy Iesu Grist a'r newyddion da.